Pastor Campbell in a rak ti dahmi cu, ka member ah 83% in Khristian an si thu an rel ṭheu ih, 17% in born again Khristian an si thu an rel a si, a ti. 84% in, 83% in Khristian an si thu an rel ih, 17% in born again Khristian an si thu an rel. Tuizan, tuiṭum ih mino conference ra zawhtu hi Khristian kan si thluh, zumtu kan si thluh. Asinain kan lakah born again minung paziat kan um pei? Kei khal church pastor ka si ih member hmuahhmuah cu zumtu an ti aw thluh. Asinain cumi lakah born again believers ziangmawzat te lawng an um si. John bung 3 ah Jesuh le Nicodemus midnight ah an tong aw ih, himi hrinsalnak thu, piantharnak thu hi an rel tlangmi si ih, cucu tuizan ah ka lo hlawm duhmi si. Piantharnak taktak timi hi ziang si si? Thusimtu ka si ih Pathian thu topic tampi ka sim ding nain, lo theih lo ih ka sim dingmi, timlam awk ṭul lo khal ih ka sim thei dingmi cu piantharnak thu hi si. Khristian pohpoh in himi hi kan ṭul ih, Khristian lo pawl khal in an ṭul ih, ziangahtile Johan bung 3 cang 3nak ah Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding." Hrinsalnak hi zo pawl in an ṭul? Mi hmuahhmuah hi ṭulmi a si. Zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak an hmu thei lo ding. Cule cang 5 khalah a ti hrihmi cu, Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim, zokhal tidai le thlarau in hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak sungah a lut thei lo ding." Pathian uknak a hmu thei lo ding ti le Pathian uknak sungah a lut thei lo ding ti cu bangrep si, ṭongkam dangdang a hmangmi si. Asile tuizan ah piantharnak taktak timi hi ziang a si? Piantharnak taktak ka ngah theinak dingah a khi ziang a si? Asile, born of flesh timi le born of spirit timi danglamnak ziang a si? Mi hrekkhat in piantharnak a si lo nain piantharnak ih an ruahmi thil tampi a um. Cu khal cu tuizan ah kan rel tlang ding ih kan sirsan dingmi cu Johan bung 3 a si ding. Thlacamnak run nei ta pei. Bawipa kan Pathian, Nicodemus hnenah zokhal hrinsal an si lo ahcun Pathian uknak an hmu thei lo ding na ti ih, Bawipa, kei khal kum 16 sung cuih hrinsalnak cu ka rak co lo. Khalai ah rak thi sehla na uknak ka hmu lo ding, na hnen ka thleng thei lo ding. Asinain Bawipa, na zaangfahnak ruangah 93 kum ah na siahhlawh Thuthang ṭha simnak hmangin na rundamnak ka co. Aw Jesuh, i rundam tuah, ka lo cohlang ih nang khal in na fa ah in cohlang ve. Tisa ih hrinmi kha thlarau in in hringsal. Na fa na rocotu si dingah in hringsal. Ka lung a awi si. Tuizan ah hi ka nau le ka u ka nau le pawl tla Khristian an si thluh, zumtu an ti aw thluh. Asinain thlarau ih hrinsalnak taktak co lo hi tuizan ah ziangmawzet kan lakah an um ding. Aw Thlarau Thianghlim Pathian, in zaangfah awla. An ka ih Jesuh ka thei, ka zum a si an ti men hin hremhmun ihsin an luat lo ding ti hi theihter hram awla, a hmin men ih Khristian an sinak in na uknak an hmu cuang lo ding ti hi theihter hram awla, piantharnak taktak cu ziang a si ti tuizan ah hin in hmuter hram aw. Nangmah tel lo cun leitlun hi a hlo cuahco. A sualnak le ṭhat lonak thawn a hlo cuahco. Tuizan ah Bawipa, na Thuthang ṭha hmang in run hram awla, kan lakah piangthar vek ih um ziangmaw zet an um ding. Piantharnak hi ziang a si ti thei lo tla an um ding. Bawipa Thlarau Thianghlim in kan hnenah thu sim hram awla, Thuthang ṭha an ngai lai khalah piantharnak hi ziang so si? Ka nun ih ka hawl reromi le ka ṭulmi si. Tuizan rori ah piantharnak hi ka co a ṭul si ti an thei ih an ruah ih an hal theinak dingah Bawipa run bawm hai hram aw. Ralpa Satan hnaṭuannak, bumnak, dawnkhamnak hmuahhmuah khal in ṭhiambal sak thluh awla, tuizan ah Bawipa nuntharnak cotu kan lakah mi ziangmaw zet te tal hi umter hram aw. Thihnak nei thosal i rundamtu Bawipa Jesuh hmin in ka lo dil si, Pa Pathian. Piantharnak si lo, piantharnak vek ih an ruahmi cu Pathian a um ti zum hi si. Pathian a um ti zum hi piantharnak ah an ruat. A ṭha e, Jeim bung 1 cang 18, 19 ahcun khawsia pawl hman in Pathian pakhat lawng um ti an zum ih an khur thlauhthlau si. Asinain khawsia pawl rundam an si lo. Piantharnak ih an ruahsalmi cu Pathian hin lei le van a sersiam, Pathian hi ziangzongza ti thei a si ti, Pathian ih thil ti theinak zum hi mi tampi in piantharnak ah an ruat. Nikodemas khal in, "Rabbi, sayapa, mangbangza na tuahmi pawl hi Pathian tel loin zohman an tuah thei lo ding," a ti. Asinain cutlukin Pathian ih mangbangza tuahmi a thei, a zum ko nain hrinsalnak a co cuang lo. Pathian thil ti theinak theih le zum hi hrinsalnak a si hrih lo. Jesuh Khrih a ra, leitlun ah a tlangleng zohṭhim ding nun in tan. Misual ai ah kan sual hmuahhmuah phur in a thi, thinglamtah parah an phum ih, an phumnak thlan cu Pilat in tacik a khen ih zohman ih on thei lo. Asinain Bawipa ih thil ti theinak in a ong ih, thlan a ong ih, Jesuh Khrih a thosal ih van ah a kai a si ti Jesuh ih thuanthu pawl theih le zum men tla hi piantharnak a si ban hrih lo. Nikodemas vekin a phuaisi pakhatkhat ah ṭuanvo nei, hruaitu si, zirhtu si. Nikodemas tla hi daan thiam a si ih Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi nga hi annih cun Torah an ti lo le Greek ṭong in Pentateuch an ti ih daan bu panga. Cumi study tuah ih word by word tiang ih explain theitu daan thiam a si ih a explain rero nain hi five books ih a gawlmi Jesuh Khrih kha a thei cuang lo. Himi cauk panga cu a siar a zirh rero nain himi cauk panga ih a rel duhmi Jesuh Khrih kha a co ngah cuang lo, thlarau mit in a hmu ngah cuang lo. Nikodemas a piangthar lo. Jesuh kiang ih um tla hi piantharnak si cuang lo. Judah Iskariot kha kum ziat hrawng si Jesuh ih kiang ih a um? A cekci kan theih lo le poi lo. Kum ziat hrawng Jesuh ih kiang ah a um? Kum 3 le a hrek hrawng si. An ei tlang, an it tlang, mangbangza tuahmi a hmu ṭheh. Cuihsin mithi a thawhter, mina a damter, mitcaw mit a vangter, mizeng a damter pawl, miphar a damter pawl kha hi Judah Iskariot hin a hmu ṭheh. Jesuh ih kiangah kum 3 le hrek a um nain ziang a cang? A hloral thotho. Pathian uknak a hmu lo. Pathian uknak a lut lo. Nikodemas tla zohman um lo ah zan ah Jesuh kiangte a um ih personal in an bia aw nain Nikodemas piangthar cuang lo kha tiangah Jesuh kiang ih um pianthar a si hrih lo. Asile ziangso pianthar cu? Nikodemas in a theithiam lo ih, "Zirhtu, upapi kha ka nu ih pum sungah ka lut ding ih cutin ka suak sal ding maw?" a ti. Ziangahtile born again ti cu the second time si cu maw? Born a um ih, born again a um ih, cucu voikhat hrin a um ih, hrin sal a um. Nikodemas kha voiziat hrinnak a co? Voikhat hrin, nu le pa ih hrin. Ziangmi si a ṭulmi kha? Hrin salnak a ṭul. Jesuh in, "Nikodemas, nangmah khal, midang hmuahhmuah khal, zokhal hrin sal an si lo ahcun Pathian uknak an hmu lo ding, Pathian uknak sungah an lut lo ding." Nikodemas in, "Ka nu ih pum sungah ka lut ding ih ka suak sal ding maw? Cuvek a cang thei lo," a ti. Hrinsalnak hi cang thei lo ah a ruat. Jesuh in, "A si ko ve. Asinain thli na thei, a thawmvang a um ti na thei. Sinain cuih thli kha khuitawk in a ra ih khuitawk ah a feh ti na thei lo. Asinain thli cu a thawmvang in na thei." Cuvek si hrinsalnak cu. Ziangtin a thok ti kan thei lo, ziangahtile Pathian hnaṭuan si. Ziangtin a cem ti kan thei lo, Pathian hnaṭuan si. Asinain kan nun ah a thleng ti cu a co zotu pawl in kan thei fawn. Voikhat cu hitivek ih a burpi thusimnak ah thusimtu pakhat kha lemon khi a keng ih namte in a phel ih cuih lemon cu ei rero, ei rero ti hin ziangkha ṭong lo, speaker sinan ziangkha ṭong lo, lemon kha ei rero ti hin. Cule an lak ihsi tlangval pakhat in, "Speaker, ṭong lo li aw." Tawkfang in, "Asile hi ka thil eimi hi a thlum maw, a thur?" Cucun zokhal ṭong lo. Kha voikhatte, "Ka thil eimi hi a thlum maw, thur, in sim hnik uh." Khatlam ihsin pacang a hung ding lala ih, "Na aa tuk aw. Nangmah lawngin na ei ih nangmah lawngin a thlum le a thur cu na thei pei cu, kannih kan ei lomi cu ziangtin kan thei ding?" Thusimtu in, "Si ciah. Tuih ka lo sim rero mi piantharnak rundamnak thu hi a cang thei lo nan ti maw? Ziangvek a si ti nan nun ih nan co hrih lo ruangah so khaw. Kei cun lemon ka ei hi a thlum maw a thur ti ka thei ih fiangten ka lo sim thei, a eitu ka si ruangah. Cuvekin piantharnak, hrinsalnak ti hi mi tampi in a cang thei lo an ti. Nikodemas khal in cuvek cu ziangtinso a can thei ding? Asinain kei cun ka lo sim thei tuih zan ah Pathian ruangah. Kan lak ih hrinsalnak cotu hin ziangmawzat an lo sim ve thei ding." Jesuh in a ti cu, "Zirhtu saya pakhat na si ih hi tal hi na thei lo maw?" a ti. Jesuh tla a nun a nem tuk nan khuimaw caan le a piat ta ve zet. "Zirhtu pakhat na si ih hi hrinsalnak hi na theithiam lo maw? Ka lo sim ding, ziangtinso hrinsalnak cu?" Jesuh in a sim. Ziangahtile Nikodemas cu Judah mi a si ih Judah mi cu pipu cithlah thuanthu uar zet le dunglam thuanthu uar zet an si ih sim aw vivo tla an si ruangah khinah an pi an pu san ziangmawzet ta khal kha thuanthu an thei thluh. Curuangah Jesuh in a theih tengtengmi thuanthu a vun la ih, nelrawn ah, fung parah Moses in dahrul a thlai bangtukin mi Fapa hi thlai si ve ding. A zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an nei ding a ti. Pathian min sunglawi seh. Cunah Moses in nelrawn ah dahrul a thlai bangtukin ti kha Nikodemas in a mit in a hmu lo, khalai ah a um lo nain a thuanthu in a thei thluh. Khalai ah rul cukna pawl dahrul an zoh ih an dam hluahhlo. A zum lotu tla an um ko ding nain a zum, a zohtu pawl cu an dam taktak fawn cu. Cuvekin Pathian Fapa, mi Fapa tla hi thlai a si ding ih, a zumtu pohpoh cu kumkhua nunnak an co ding a ti. A pehcihmi cu hihi a si, hrintharnak ngahnak cu. Tuizan ah Nikodem vek nan um pang maw? Jesuh ih thuhla thei thluh, rel thei thluh, Sunday school ah zirh thei, nu le pa tla sim thei, tlawng ah rualpi pawl tla Christian belief sim thei, asinain piantharnak taktak ka co lo, ka nun ah thleng lo ti nan um pang maw? Nikodem thawn tuizan ah Jesuh ih simmi ka lo sim sin duh. Pathian in leilung mi a duhdawt ih a Fapa neihsun a pe. Amah a zumtu hmuahhmuah cu an thi lo ding, kumkhua nunnak an nei ding a si. Pathian hming sunglawi seh. Darul cu an zoh ih an dam ih Pathian Fapa cross par ih thlirmi cu hiti mit ih zoh ban a si lo nain thinlung ih zum ih dam a si, dam a si, dam a si. Darul zoh cu camkhatte damnak a si ih cross par ih Pathian Fapa zum cu kumkhua damnak a si. Darul an zohmi cu a zohtu pawl an dam, taksa damnak a si ih cross par ih an thlaimi Pathian Fapa cu taksa, thinlung, thlarau kumkhua damnak a si. Darul zohtu cu an thi sal thluh. Thinglamtah par ih Pathian Fapa zumtu cu thlarau ih an thi nawn lo ding. Taksa ih hrin an sinak ahcun kan thi thluh lai ding nain thlarau ih hrin kan sinak zawn ahcun kan thi nawn lo ding. Jesuh Khrih cross par ih an thlaimi zohnak ihsin hrinsalnak kan ngah. Cumi hrinsalnak ngahtu cu voikhat hrinnak, born of flesh timi le hrinsalnak, born of the Spirit timi a bang awk lonak te ka run sim cih ding ih ka thu ka netter ding. Voikhat hrinnak ahcun hringtu kha zo an si? Nu le pa an si. Hrinsalnak ah teh zo saw in hringtu? Pathian a si, Thlarau a si. Cule voikhat hrinnak ah ziang si a hmang? Voikhat hrinnak ih by means of, voikhat hrinnak ih hringtu cu nu le pa, hrinsalnak ih hringtu cu Thlarau asilole Pathian. Voikhat hrinnak ah ziangmi a hmang? Tisa duhnak, nunau mipa duhnak, nunau mipa ci ihsin voikhat hrinnak cu hrin an si. Hrinsalnak ah teh ziang si a hmang? Piter kuat khat bung 1 cang 23 ah a nungmi le kumkhua ih a hmunmi Pathian ṭongkam thawngin hrintharmi nan si a ti. Curuangah hrinsalnak ahcun a siat theimi ci, mipa duhzawng menmen si nawn loin kumkhua a hmunmi Pathian ṭongkam hmang ih hrinmi kan si. Voikhat hrinnak cun tetdan a nei ih, voihnih hrinnak hrinsalnak cun tetdan a nei ve lo. Pathian thu ih tetdan kha kan nunnak ih tetdan a si. Pathian thu cu kumkhua in a hmun si. Asile voikhat hrinnak hi kan covo ziang a si? Nu le pa ih fate. Nu le pa kha ka nu, ka pa kan ti theinak cu voikhat hrinmi kan si ruangah, kei tla voikhat hrinmi ka rak si ih nu ka nei, pa ka nei. Ka nu, ka pa in ka fa in ti. Cucu voikhat hrin ih ka covo si. Hrinsalnak ih ka covo cu lei le van sersiamtu Pathian kha Abba, ka pa ti kawh theinak kha si. Anih cungnungbik Pathian khal in ka fa tiah in ko si. Curuangah hla tla kan sak lai ding ka zum. Sal kan si nawn lo ih Pathian fa kan si zo. Pathian fa kan si zo. Child of God kan si zo si. Voikhat hrinnak ahcun nu le pa ih fa, voihnih hrinnak ahcun Pathian fa kan si ih, cun voikhat hrinmi pawl cu kan thi thluh lai ding ih, hrinsalmi pawl cu kan thi nawn lo ding, thlarau ah thih a um nawn lo. Cule voikhat hrinnak ih kan suah tikah milai family member ah kan ra cang ih, hrinsalnak ahcun God's family ah, Efesa bung 2 cang 19 ah, atu cu ramdang mi kan si nawn lo, Pathian ih family ah member kan si zo, tiah khanah a ti. Asile pakhat thupi zetmi, voikhat hrinnak ah nu le pa ih hrinmi kan sinak ih a khuanzi kan neihmi pakhat leh cu ziang si? Khual kan tlawn khal le ziangtin? Khual kan tlawn le kan ṭheh in kan ra tlung ih nu le pa ih inn ah, ti aw. Khakha khuanzi kan neihmi a si. Hrekkhat cu fanu fapa cu sum an dawng ih business an tuah ih an sung, an ra tlung riahsia te nu le pa inn ah. Hrekkhat cu khual an va tlawng, tlawng an va kai, an na tlawng inn ah khual tlawnnak ah na cingin an ra tlung ih ka nu le ka pa inn te ah tiin. Voikhat hrinnak ih kan covo cu nu le pa inn ih ziangtik lai khal ih tlun theinak, luh theinak kan nei. Cuvekin hrinsalnak ih kan covo cu pa inn, Pathian inn kha kan innpi si zo. Curuangah Jesuh in John bung 14 ah, "Thinlung har le mangbang in um hlah uh, Pathian nan zum, kei tla in zum uh. Ka pa inn ah innkhan tampi a um a si, ka feh ding ih," a ti kha. Ziangah so ka feh ding a ti, ka tlawng ding a ti lo. A pa inn a si, a duhduh in a feh thei. Cuvekin Jesuh zumtu cu Pathian fale kan si ih kan inn taktak, kan pa inn cu van khi si ta. Pathian min thangṭhat um ko seh. Van innpi khi Pathian fale pawl ih kan innpi si. Cunah cun kan hung tlung lai ding a si. Cun voikhat hrinnak ih, voikhat hrinnak cu nu le pa thawn kan pehzom ih, voihnih hrinnak ahcun Pathian thawn kan pehzom aw. Voikhat hrinnak ahcun covo ummi cu ro. Sinain voikhat hrinnak hi covo cu kan co thluh lo. Kei tla voikhat hrinnak ah covo zianghman ka nei lo. Upa co dingah le ka u ah pahnih an um. Nauta lam co dingah le ka nau ah mipa pahnih an um bet. Falai lak. Covo ziang kha ka nei lo, u lam ihsi thawh khal le rung thleng ban lo. Nau ihsi zem ding khal le a pathumnak ka si, ka co ban fawn lo. Voikhat hrinnak ah ka nu le ka pa ih hnen ihsin ro ti co ding ka nei lo. Keimah vek nan um hnuai hni ding ka zum. Asinain voihnih hrinnak hrinsalnak ahcun zumtu zate in covo kan nei thluh. Van innpi cu kan inn a si ih Pathian sunlawinak cu ro ah kan co ding ih kumkhua nunnak khal ro ah kan co ding ih famkimnak khal ro ah kan co ding a si. Co lo um lo ding. Piangthar hmaisa khal in co thluh, piangthar neta khal in co thluh. Piangthar zumtu hmuahhmuah ih co thluh dingmi si. Voikhat hrinnak ah hminsinnak a um lo. Sinain hminsak lawng a um ti aw. Hminsinnak dang a um lo. Calah maw, taksa ah maw, hihi mi tampi lakah ka fa a si ti hminsinnak um lo. Kei khal hitawk ka fapa rung ih amah vek nawn nawn le nan tam ṭawl nawn, sang nawn. Hminsinnak ka nei lo, a hloh ding tla ka phang. A hmin lawng a dang. Ka zoh tikah, naite ka zoh tikah khin hihi ka fa ti ka theithiam, ka hminsinmi zianghman a um cuang lo. Sinain Pathian fa hrinsalnak ahcun Pathian in thlarau in pe ih cuih thlarau cu amai ta kan si ti hminsinnak a si ci. Tlennak ni ah ka lo luatter tengteng ding ti amah in khannak a si cih fawn. Cun voikhat hrinnak ahcun hmin ngan dang ciamam a um lo ih hminsak lawng a um ih, asinain Eingṭhawngsuh sazin ti vek ahcun hmin ngan cu a um. Phiat thei, cem thei, hlo thei, bum thei. Asinain hrinsalnak ahcun Pathian in kan hmin in ngan ih, Thupuan bung 3 cang 5 ah, nehtu hmuahhmuah cu nunnak cabu an hmin ka ngan ih, khatawk ih nehtu a ti kha John kuat khat ahcun Jesuh Khrih Pathian Fapa a si ti zumtu pohpoh cu nehtu an si a ti. Zumtu zate a si. Nehtu pawl cu nunnak cauk sungah an hmin ka ngan ih ziangtik hmanah ka phiat nawn lo ding. Ka Pa le a vancungmi pawl hmaiah ka ta si tiah langhngan in ka ṭan ding a ti. Ningzah nei ka si, mi ṭihhrut ka si ih Pathian thu ih ka ral i ṭhatertu, ralṭhatnak i petu cu hi Baibal catlang hi a si. Ka Bawipa Jesuh in ka Pa ih hmaiah le a vancungmi pawl hmaiah ka ta a si tiah langhngan in ka ṭan ding a ti. Langhngan kan theithiam thluh maw? Langhngan. Ziangtin saw kan rel ding langhngan? Kan fanau le kum no deuh pawl an theithiam har. In run bawm hnik uh, langhngan in ka ṭan ding. A ṭan dan kha lang zetin mipi hmaiah ziangtin e, mit hmuh thei in, Mirang in in sim hnik uh, Mirang in kan nau le pawl theih dingin langhngan le interpreter pawl kha tu vek ah Pathian thu hrang khalah kan lo ṭul, zung hrang lawng si lo, thusimnak khalah kan lo ṭul. Openly. Lungawi. Jesuh in ziang a ti? Ka minung pawl cu nunnak cabu an hmin ka ngan ih, ka Pa ih hmaiah le vancungmi ti cu, vancungmi cu siar cawk lo si khawh maw? Ka Pa le a vancungmi pawl hmaiah openly in ka ṭan ding a si, a ti si. Curuangah hi leitlun zum lotu ih hmaiah, nauhak upa hmai khalah ka Bawipa cu openly in ka ṭan ve ding ti kha ralṭhatnak i petu si. Mi ningzah nei, ningzah hlo ko, ṭihhrut, ṭihhrutnak hlo ko, thil dangdang ahcun ka ningzah ka ṭihhrut lai. Asinain Pathian thu ahcun openly Bawipa ih ta ka si. Rundamtu ka nei zo, Pathian fa ka si zo, nunnak cabu ah ka hmin a ngan zo. Kei cu Pathian lei le van sersiamtu hi ka Pa a si zo. Kei cu a fa ka si zo. Kumkhua nunnak ka ta a si zo. Openly in zawi hmai khalah ka langter ve ding si. Ziangahtile Jesuh in ka Pa le a vancungmi pawl hmaiah openly in ka ta a si tiah ka ṭan ding in ti ruangah, cuti i ṭantu ka neih ruangah kei khal leitlun ah openly in ka ṭan ve ding, langhngan in ka ṭan ve ding si. Tuihsun ah mino ṭhaṭha, USA hi Khristian pawl khal hitin an hloh cuahconak si. Mino tampi an hlo zo. Cumi lakah Bawipa in mino hi zet hi a lo nei ih, langhngan zetin Bawipa kan ṭan kei uh. Pathian fa kan sinak, Jesuh zumtu neitu kan sinak hi langhngan in kan langter ve kei uh. Pathian kan zate hnenah thluasuah in peksak seh.